Կիրակի 26 մայիս 2019-ին Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Կաթողիկոս նախագահեց Անթիլիասի Մայրավանքի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Մայր Տաճարին մէջ մատուցուած Սուրբ եւ Անմահ Պատարագին եւ Հանրապետական մաղթանքին, որուն ընթացքին տեղի ունեցաւ նաեւ Հայաստանի դրօշի օրհնութիւն։ Հուսկ Հայրապետական թափօրը ուղղուեցաւ Մայրավանքին շրջափակին մէջ Հայաստանի առաջին Հանրապետութեան անկախութեան 100-ամեակին նուիրուած յուշակոթողին դիմաց, ուր տեղի ունեցաւ Սարդարապատի հերոսներուն նուիրուած հոգեհանգստեան արարողութիւն, որմէ ետք Վեհարանի դահլիճին մէջ տեղի ունեցաւ Նորին Սրբութեան անուանակոչութեան նուիրուած յատուկ հանդիսութիւն մը՝ գեղարուեստական կոկիկ յայտագիրով։ Անկախութեան տարեդարձին նուիրուած պատգամը Նորին Սրբութիւնը ուղղեց եկեղեցւոյ Սուրբ Խորանէն։ Ան ըսաւ, որ մեր հայրենիքի հզօրութեան աղբիւրը եղած է մեր հողին ու ժողովուրդին նոյնացումը, հետեւաբար մեր ժողովուրդը միահամուռ կերպով դիմադրած է թշնամիները յանուն ազատութեան, հաւատքի ու անկախութեան։ Այս հանգամանքը հայրենիքը սրբազան արժէք դարձուցած է մեզի համար։ Վեհափառ Հայրապետը ընդգծեց, որ իշխանութիւնները եւ պետական կառոյցները առկայ են փոփոխութեան, սակայն մնայուն արժէքը հայրենիքն է՝ իր հողով ու ժողովուրդով։ Հանրապետական մաղթանքի ճամբով մենք աղօթեցինք մեր բոլորին սիրելի ու պաշտելի հայրենիքին համար, որ պատմութեան ընթացքին, հակառակ մեզ շրջապատող դառն պայմաններուն, մնաց։ Գոյն փոխեց, բայց մնաց, կառոյց փոխեց, բայց մնաց, իշխանութիւն փոխեց, բայց մնաց։ Հայրենիքն է մնայուն, գերագոյն ու սրբազան արժէքը, եւ մեր ժողովուրդը պէտք է այս սրբազան արժէքին շուրջ համախմբուի՝ հայրենիքը ու հայութիւնը դաւանելով մեր կեանքի ամէն բանէ վերը, ըսաւ Հայրապետը։ Ապա ան երեք կէտերու մէջ ամփոփեց ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգին ու տեսլականը։ Առաջին, ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգին ու տեսլականը վառ պահել կը նշանակէ հզօրացնել ներկայ Հայաստանը։ Ան ըսաւ, որ թէկուզ փոքր հողաշերտ մնացած է պատմական մեր Հայաստանէն, սակայն այդ հողաշերտին մէջ կը գտնուին մեր դարաւոր արմատները եւ հարկ է հզօրացնել զանոնք։ Ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգին ու տեսլականը վառ պահել կը նշանակէ հզօրացնել ներկայ Հայաստանը, թէկուզ փոքր հողաշերտ մըն է ներկայ Հայաստանը մեր պատմական Հայաստանի քարտէսին վրայ, սակայն ան մաս կը կազմէ մեր հայրենիքին, ամբողջական հայրենիքին։ Մենք կոչուած ենք ամբողջական միացեալ հայրենիքի երազով, ապագայատեսիլ ու նպատակասլաց տեսլականով զօրացնել ներկայ Հայաստանը, որովհետեւ ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի արմատները կը գտնուին ներկայ Հայաստանի մէջ, եւ մենք այդ արմատները պէտք է զօրացնենք, որպէսզի այդ արմատներուն վրայ բարձրանայ ծառը, հզօր, ամբողջական ու միացեալ Հայաստանին։ Երկրորդ, ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգին ու տեսլականը մեր ժողովուրդի զաւակները պէտք է այսօր մղէ մասնակից դառնալու Արցախի անկախութեան ամրապնդման։ Խօսելով բռնագրաւուած եւ մեր ժողովուրդին արիւնով ազատագրուած Արցախին մասին, Նորին Սրբութիւնը նշեց, որ Արցախը ոչ մէկ սակարկութեան զոհ կրնայ դառնալ այսօր, իսկ որպէս ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգիի ու տեսլականի գործնական առաջին քայլ, Արցախը մաս պէտք է կազմէ Հայաստանին։ Ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգին ու տեսլականը մեր ժողովուրդի զաւակները պէտք է այսօր մղէ մասնակից դառնալու Ղարաբաղի անկախութեան ամրապնդման նուիրական առաքելութեան։ Ղարաբաղը մերն էր, ուրիշներ ուրիշին տուին, սակայն մեր ժողովուրդի զաւակները իրենց արիւնով վերագրաւեցին, վերահաստատեցին, վերատիրացան մեր ժողովուրդին արդար իրաւունքներուն, մեր սրբազան հողին։ Եւ այսօր մեր ժողովուրդի քրտինքով Ղարաբաղը զարգացման ընթացքի մէջ է։ Եւ սիրելի ժողովուրդ հայոց, Լիբանանէն մինչեւ Հայաստան ու Ղարաբաղ եւ սփիւռս աշխարհի, պէտք է գիտնաք, թէ արիւնով, արիւնով վերահաստատուած մեր իրաւունքը, մեր քրտինքով ծաղկած Ղարաբաղը ոչ մէկ սակարկութեան զոհ կրնայ դառնալ այսօր։ Կը շեշտեմ, Ղարաբաղը հայրենի հող է։ Մենք Ղարաբաղը չգրաւեցինք, այլ մեր զաւակները իրենց արիւնով վերագրաւեցին ուրիշներուն կողմէ գրաւուած մեր հայրենի հողը։ Հետեւաբար այսօր հաւատարիմ ըլլալ ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգիին ու տեսլականին կը նշանակէ եւ որպէս առաջին քայլ Ղարաբաղը մաս պէտք է կազմէ ու վստահաբար որ պիտի կազմէ Հայաստանին։ Որպէս առաջին գործնական քայլ մեզ դէպի ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի տեսլականը առաջնորդող։ Եւ երրորդ, ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգիին հաւատարիմ ըլլալ կը նշանակէ մեր կեանքէն ներս հեռացնել ամէն տեսակ մօտեցումներ, գործելակերպեր, մտածելակերպեր, որոնք մեր ժողովուրդի կեանքէն ներս բեւեռացումներ կը յառաջացնեն, շեշտեց Հայրապետը։ Ամբողջական ու միացեալ Հայաստանի ոգիին հաւատարիմ ըլլալ կը նշանակէ մեր կեանքէն հեռացնել ամէն տեսակ մօտեցումներ, գործելակերպեր, մտածելակերպեր, որոնք մեր ժողովուրդի կեանքէն ներս բեւեռացումներ կը յառաջացնեն, մեր ժողովուրդի կեանքէն ներս մեր ժողովուրդի զաւակները իրարմէ հեռացնող կացութիւններ կը ստեղծեն, ամէն տեսակ քայլեր, որոնք Հայաստանի, Ղարաբաղի կամ Սփիւռքի կեանքէն ներս ներքին ցնցումներ կը յառաջացնեն։ Ոչ, հազար անգամ ոչ։ Մենք կը մերժենք նման մօտեցումներ։ Մեր պատմութեան այս ճակատագրական հանգրուանին, երբ մենք շրջապատուած ենք թշնամիներով, որեւէ ժամանակէն աւելի մեր ժողովուրդի ներքին միասնականութիւնը հրամայական առաջնահերթ անհրաժեշտութիւն է։ Եզրափակելով իր պատգամը, Վեհափառ Հայրապետը ողջունեց ամէն տեսակ նախաձեռնութիւն, որ արծարծ կը պահէ միասնականութեան ոգին եւ իրարու կը մօտեցնէ մեր ժողովուրդի զաւակները, որովհետեւ այս է մեր ժողովուրդի ու մեր պատմութեան ճշմարիտ ճամբան, եւ կոչ ուղղեց ըսելով. «Բոլորուինք հայրենիքի հզօրացման, մեր ազգի գերագոյն արժէքներուն շուրջ։ Ահա այս գիտակցութեամբ ու այս նախանձախնդրութեամբ մենք արժանի կը դառնանք մայիս 28-ով կերտուած մեր հերոսներու սրբազան աւանդին։ Ամբողջական ու միացեալ Հայաստանը պէտք է մնայ մղիչ ուժ ու տեսլական, եւ քալենք յառաջ դէպի մեր ժողովուրդի լուսապայծառ ապագան»։ Յայտնենք, որ մայիս 28-ի տօնակատարութեան ներկայ էին Լիբանանի մօտ Հայաստանի Հանրապետութեան դեսպան Վահագն Աթաբեկեան եւ Արմենօֆասի ժողովի անդամները։